Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Cuando ella jugaba a ser la cronista de los partidos de fútbol en la cancha de su natal Queréndaro, comenzó a visualizar su futuro. Su hogar, sin lujos y con varios hermanos, no era el ideal para una joven que deseaba estudiar y ser parte de los medios de comunicación. Recorrió muchos kilómetros de ida y vuelta a la capital del país para formarse en el Centro de Capacitación de Televisa. La única mujer entre medio centenar de apasionados del soccer logró llegar a los 3 primeros lugares. Esto sin dejar su responsabilidad laboral en Morelia. Se enfrentó a una sociedad con estereotipos de belleza y a un ambiente que no era bien visto por una parte de la sociedad. En el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, conquistó espacios frente a la cámara y el micrófono. Estuvo al aire más de una década entre la luna y el sol, donde compartía música, anécdotas, reflexiones y consejos con los escuchas de la madrugada. ¿La conoces? Ven a platicar con nosotros, porque esta fogata se enciende para recibir a la locutora y amiga Rebeca Pérez Cordero. Escuchamos, ella es maestra, pero maestra en muchísimos sentidos, y es por eso que me da muchísimo gusto recibir en esta fogata del Sistema Michoacano a Rebeca Pérez Cordero. Bienvenida, maestra. Muchas gracias por esta invitación maravillosa para mí, regresar a esta que fue mi segunda casa. Muchísimos años, muchísimos programas y acompañar a muchas personas que se comunicaban a través de los teléfonos que usted acompañaba, sobre todo en esa última etapa, por las noches, sí, las madrugadas. Fueron 13 años del programa de Entre la Luna y el Sol que estuvimos compartiendo pues con mucho auditorio, muy agradable que fue para mí esa experiencia de vida profesional en la que la gente de veras se conectaba a esas horas nocturnas. Y era un espacio que en lo personal siempre busqué, porque yo pensaba o sigo pensando que la noche con menos ruido ambiental te permite estar como más atento a los detalles que estás escuchando. Claro, y tener esa voz, ¿no? en el oído y esa compañía sin, como dice, cuando ya no hay nadie, ¿no? Cuando a lo mejor pues te empiezas a pensar, a reflexionar sobre el día y tener a alguien que te escuche o con quien sabes que puedes compartir. Muchas personas, sobre todo de la tercera edad, que a veces duermen temprano, a veces no, a veces se les va el sueño y en otros momentos pues era la compañía que tenían más cercana, decían. La compañía más cercana que tenemos a nuestros oídos es estar escuchando la radio y sobre todo una voz en vivo, porque podían haberse grabado los programas, claro, pero no era lo mismo. O sea, no era lo mismo porque siempre el contacto directo es cuando se siente y cuando sonaba el teléfono y que supieran que sí estábamos en vivo y que no era una grabación. Entonces, ese contacto auditivo que tuvimos con muchas personas a nivel estatal e incluso a nivel nacional, nos hablaban personas, por ejemplo, de Tijuana, de Querétaro, de Guanajuato, de Guerrero, del Distrito Federal. Entonces me llamaba mucho la atención eso de que pudieran estar despiertos a esas horas para estar compartiendo y estar escuchando algo que a ellos también les hacía falta de momento. Y es que justo como lo dice el nombre, estaban entre la luna, es decir, cuando estaba en su apogeo, y el sol, ¿no? Entre
llevándolos hacia el amanecer. Platíquenos alguna historia que le haya marcado de esas personas que le llamaban o que a lo mejor tenía alguien que hablaba muy seguido. A ver. Pues una de las experiencias, de las primeras experiencias que me llevé fue muy fuerte ese momento porque estaba hablando acerca, los temas que abordamos entre la luna y el sol tenían mucho que ver con los estados emocionales. Y los estados emocionales, de repente se necesita alguna vocecita que te pueda ayudar o te pueda orientar. Un chico de Pátzcuaro que me decía que tenía 25 años, que estuvo a punto de darse un balazo. Y cuando estaba escuchando mi voz, de repente bajó el revólver y dijo, ¿y por qué no vivir? ¿Por qué no hacer las cosas mejor y no pensar en algo que eso? Y me llamó por teléfono para decirme, justo en el momento en que casi iba a dar el disparo, escuché su voz en relación al tema de por qué era importante la vida y por qué a quienes le hacemos falta y a quienes tenemos todavía por hacer algo y por sobrellevar las cosas de otra manera. Y entonces, pues eso fue algo que me impactó en el sentido del momento justo. ¿Por qué estaba escuchando la radio? No lo sé. ¿Qué fue lo que le motivó o cuál fue el problema que tenía? No lo sé, pero luego ya van las conexiones así con diferentes personas. Entonces fue uno de los primeros ejemplos que tuve de que me dije, sí, vale la pena hacer el programa, vale la pena porque hay personas que sí ocupan, decíamos, por lo pronto escuchar esa vocecita, y más que yo siempre les decía, si ponen su oído izquierdo más atención, seguramente vamos a comprender mejor las cosas, porque a lo largo de lo que me ha tocado en cuanto a la preparación, sabía que el hemisferio izquierdo tiene reflejo en el hemisferio derecho, y el hemisferio derecho es el que mueve las emociones y es el que hace que puedas tener esa sonrisa, esa alegría, ese entusiasmo. Y entonces siempre les decía, escuchen por el oído izquierdo, porque eso era lo que intentaba, hacer que su corazón, que su alegría se fuera a expresar de otra manera. Entonces, cuando le vayamos a decir a alguien te quiero o algo así, se lo decimos del lado izquierdo. Ya nos llevamos un consejo. Sí. Hablando de preparación, usted pues tiene mucha formación, tiene una trayectoria muy amplia, tanto en la docencia como en la locución, y una trayectoria que además pues el Sistema Michoacano de Radio y Televisión pues ha tenido la oportunidad de explotarla y de ser parte de esta trayectoria. Y pues de todo eso queremos que nos platique esta noche en esta fogata, maestra. De verdad, un placer que una persona que nos ha abierto las puertas, que ha abierto brecha para las que estamos aquí también, es un honor que nos acompañe. Gracias, y pues lo que podamos apoyar también y de nuestras experiencias, yo creo que puede ser bueno para algunas personas. Pues vamos a una pausa, pero estamos aquí con la maestra Rebeca Pérez Cordero y nos va a platicar pues de su infancia y cómo llega a este mundo de los medios de comunicación y de los grandes locutores, comentaristas que tuvo también como compañeros en su formación. Vamos a la pausa y regresamos. Estamos en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Gracias por continuar con nosotros en esta fogata. Tráigase su cafecito, su suétercito, si está como nosotros en este clima frío, porque estamos platicando con la maestra Rebeca Pérez Cordero, y a mí me gustaría que nos platicara un poquito de su infancia. Ella nació en Queréndaro, aquí en Michoacán, pero muy pronto descubrió su gusto por la comunicación. Muy pronto, pero siento que la empecé a ejercer muy tarde,
pero primero tuve que pasar por ciertas etapas de la vida. Cuando estaba pequeña, prácticamente no dormía de noche. Había condiciones especiales en casa que no hacían que durmiera de noche y entonces me la pasaba escuchando la radio. Me ponía mi radiecito cerca de la cama donde dormía y ahí escuchaba programas musicales sobre todo, que eran musicales. Entonces en algún momento me dije, ay, ¿qué se sentirá estar ahí adentro de la radio? Todavía más pequeña o antes de tener esta conciencia de querer ser locutora, pensaba que las personas se hacían chiquitas y se metían a la radio. Yo decía, ¿cómo se hará uno chiquito para meterse? Puede estar ahí, pero es parte de la imaginación y de todo lo que provoca, ¿no? Sí, y entonces pues me la pasaba curiosamente de noche escuchando la radio. Y al pasar el tiempo en la secundaria fue cuando me doy cuenta realmente que eso era lo que quería estudiar. En nuestros tiempos, creo que de nuestras generaciones, yo actualmente tengo 62 años, creo que nuestras generaciones, al menos en los pueblos, era algo complicado que las mujeres estudiaran. Terminaban la primaria y hasta ahí. Ayudar a la casa. Ayudar a la casa y entonces a nosotros no se nos permitía como mujeres asistir a la escuela ni a la secundaria. Y en la secundaria, que era una escuela tecnológica agropecuaria, menos, porque como nos llevaban al campo, nos metían con el asadón, con el ahoz, con el guangoche a la hora de cosechar y etcétera, etcétera. Entonces como que los papás se resistían a ver que las mujeres también anduvieran en el campo y no les agradaba mucho eso. Más porque teníamos un uniforme que era de pantalón y era de chamarra y entonces ¿cómo las van a vestir de hombres a nuestras hijas? Y no, era algo que no se daba. Los arraigos, pues perdón por lo que tengo que decir, pero los arraigos religiosos influían demasiado en los papás. Nuestros papás, que son de los años 20, de los años 30, la verdad, como venían de ese proceso del periodo de la Revolución, venían con ideas muy, muy cerradas respecto de la participación de las mujeres. Y se puso el grito en el cielo en casa cuando yo dije que quería estudiar ingeniería civil, porque decían que era para puros hombres y yo quería ser reportera de guerra, porque me imaginaba andando de reportera. No, fue así como imposible. Sin embargo, hice acuerdos con mis papás y hice acuerdos de que si me dejaban estudiar la secundaria en esos tiempos, para empezar, poco a poquito. Hice acuerdos con ellos que tuve que cumplir para poder tener acceso a la escuela. Y pues eran jornadas muy pesadas, fuertes, pero siempre con la ilusión de que pudiera seguir adelante. Una vez que terminé la secundaria, que ahí fue donde realmente me nació ya porque jugábamos con nuestros compañeros de la secundaria, a que yo era la reportera y ellos eran los jugadores de fútbol. En aquel tiempo, Evanibaldo Castro Caviño era uno de los jugadores que llamaba mucho la atención en nuestro país. En los 80s, en los últimos de los 70s, principios de los 80s, y había compañeros que se hacían pasar como Evanibaldo Castro Caviño o como algunos de los otros jugadores que sobresalían en ese tiempo. Y entonces yo me dedicaba a entrevistarlos y ellos imitaban prácticamente imitaban a los jugadores, como era un jugador brasileño, entonces era muy agradable su tono de voz y su tono de español,
Entonces eso, y lo imitaban muy bien, y entonces para los temas libres que nos dejaban en español, nosotros siempre éramos, yo era la reportera y ellos eran las estrellas del balompié. Y finalmente cuando salimos de la secundaria, no, pues mis papás hasta ahí dijeron que no podían, y era la realidad, viendo la realidad. No se podía no podía tener yo acceso por la situación económica. Los papás, la verdad, sí, con la cantidad de hijos que tenían en aquellas épocas. ¿Cuántos hermanos nosotros tienes? Somos 9. Y los 9 siempre tuvimos interés en estudiar. Entonces había jóvenes que no querían estudiar, pero nosotros todos quisimos. Y me dijeron, si es maestra, sí, si no, no, porque no podemos. O sea, no podemos sostenerte en Morelia. Claro, porque había que salir del lugar donde vivían, ¿no? Y nos quedábamos acá, en aquellos tiempos se decían los abonados. Entonces estábamos de abonados acá y ya seríamos conmigo 4 abonados. Era muy difícil que un papá campesino pudiera sostener que sus hijos estuvieran estudiando. Y entonces ellos me decían, si eres maestra, como los maestros en aquellos tiempos nos daban nuestra plaza y nos íbamos a trabajar luego y a los 15 días nos empezaban a pagar. Entonces, era garantizar un ingreso. Vaya. Y entonces mi papá me pedía de favor eso, mi mamá. Me pedían de favor que estudiara maestra porque iba a ser una manera de cómo yo pudiera apoyar también a la casa, y a partir de ahí, pues ya tú haces lo que quieras estudiar. Y finalmente, aunque no fui muy buena alumna el primer año en la normal, que fui ¿Por qué? ¿Por qué no fue buena alumna? Porque no me gustaba. No. En un principio no me gustaba. No asistía, no ponía atención. No, después de ser una niña de 10 de primaria y de secundaria, así todo 10, al llegar a la normal, pues reprobé 2 asignaturas y casualmente las que reprobé fue una de español. En la unidad, en aquel tiempo se calificaba por unidades, y la unidad que me llevó al extra era la de comunicación. O sea, ¿cómo? El circuito del habla, la retroalimentación, no supe el proceso y pues reprobé. Entonces eso limitaba que uno pudiera a veces continuar. Sin embargo, pues a la hora de hacer el extraordinario lo pasé. Ya cuando quise regresar a segundo, bueno, no quería regresar a segundo de la normal, pero ya después que estuve viendo los pros y los contras de lo que pudiera suceder si no estudiaba, pues decidí. Y siento que a partir de ahí me propuse ponerle muchas ganas al estudio. Empecé a levantar y otra vez creo que agarré mi ritmo de interés por seguir estudiando. Entonces, al final, cuando ya terminé lo de maestra, entré primero a estudiar la licenciatura de matemáticas en la normal superior, porque como que tenía de momento más inclinación y acceso a ese nivel de preparación. Y ya en el transcurso de que terminé lo de la licenciatura, empecé a ver las posibilidades de ser locutora. Y en aquellos años, estamos hablando del 86, 87, todavía se hacían los exámenes para locutor. Sí. Me di cuenta y investigando, y fui a la Ciudad de México a hacer mi solicitud para el examen de locutor. Ahí fue donde me enteré que había categorías, locutor A, locutor B, locutor A, y después ya especialidad como comentaristas o cronistas. Podía ser comentaristas, depende de las especialidades. Para el locutor de radio, que era la categoría B,
únicamente solicitaban el certificado de secundaria. Ya para el de categoría A, que era de locutor de televisión, uno de los requisitos era tener un nivel de licenciatura. Y de preparatoria. Y ya el del comentarista, un nivel de licenciatura. Y la licenciatura depende de lo que quisiera uno ser comentarista. Si quería ser comentarista de economía, tenías que tener una carrera afín a la economía y etcétera. En mi caso se dio lo de comentarista de fútbol, soccer, porque estaba estudiando también la licenciatura en educación física. Okay. Entonces, ¿Cuántas licenciaturas tiene, maestra? No, o sea, la licenciatura de matemáticas me sirvió, pero porque también presenté los certificados que llevaba hasta en ese momento de la licenciatura de educación física, que no la terminé, porque fue cuando ya tuve que valorar entre terminar la licenciatura de matemáticas y estar trabajando como maestra. Entonces, antes de ir a la certificación, ¿ya había tenido algún contacto con algún medio de comunicación? No, todavía con ninguno. Hasta que ya me dijeron allá que ocupaba un certificado primero, o sea, dentro de la documentación, un certificado de una estación de radio donde tenía que dar como prácticas de 3 meses y ya después que cumpliera los 3 meses, entonces sí ya podía ir a solicitar el examen porque era como un sistema abierto. Entonces, al regresar, hice mi solicitud, pero después dije, yo creo que sí puedo entrar y fui a una estación de radio aquí, comercial, porque no sabía que existía las educativas. Y entonces ahí di mis prácticas que me ponían pues a hacer operación nada más. No me daban oportunidad. Eso hay que saber. No me daban oportunidad de hablar. Yeah. Pero ya con el documento, ya eso me facilitó hacer el examen. Entonces fue cuando presenté el examen. Para los que ahorita que ya no hay exámenes, en aquellos tiempos nos hacían un examen de cultura general, 100 preguntas, tenía que pasarlas uno a esas 100, bueno, de 60 para arriba, pasar el examen, y si pasabas el escrito, podías hacer los 3 orales al siguiente día. Los 3 orales, uno consistía en idiomas. Te pedían como que leyeras oraciones en italiano, en francés, en alemán y en inglés. Y entonces pues tenía uno que tener los básicos, las nociones. Ese era un examen. Otro oral, eran orales. El otro examen era de la ley de radio y televisión. Te podían preguntar cualquier artículo de todos los que conforman la ley y el reglamento de radio y televisión. Y el otro era entrar a una cabina de radio, y en la cabina de radio tú escogías una nota, que hacían unas notas y te ponían a leerla, como si la estuvieran transmitiendo, pero al leerla uno tenía que complementar. Por ejemplo, a mí la nota que me tocó, se reunieron los presidentes de los 20 países que conforman el bloque de los 20, y le ponían a uno, por ejemplo, el nombre del país, y uno tenía que decir el nombre del presidente. Y entonces, pues uno tenía que estar en contacto con muchas noticias para poder contestar ese tipo y entonces al leerlo no se tenía uno que detener. Entonces, como lo fueras haciendo de hilado, era la manera en cómo te aprobaban o te reprobaban. Y tuve la fortuna de pasarlos los 3, o sea, en esa ocasión, y por eso ya después hice la solicitud para hacer el otro examen, y después el del comentarista de fútbol, soccer, y enseguida el de comentarista de deportes olímpicos. ¡Ay, qué emoción! Que estuve. Sí. Pues yo no sé ahorita
a quiénes les podríamos aplicar esos exámenes, porque, pues, sin demeritar, pero ahorita hay muchas cosas en la televisión y en la radio que a veces, pues, no denotan, ¿no?, una formación y una cultura general, pues, importante. ¿No? Pero bueno, ya quiero que nos platique cómo fue su experiencia también al llegar a las canchas, al llegar a comentar en un mundo pues lleno de hombres y machista, ¿no? Hay que decirlo así. Pero antes vamos a una pausa, no se mueva de ahí porque estamos con la maestra Rebeca Pérez Cordero platicando aquí en La Fogata. Gracias por continuar con nosotros en esta fogata y estamos platicando, pues ya nos habló un poco de su formación, de esta certificación, que todavía nos falta hablar más, pero me voy a adelantar poquito. ¿Qué fue lo primero que narró? ¿Qué fue lo primero que dijo, ya estoy trabajando, ya soy profesional? ¿Se acuerda? Lo primero, más bien fue la narración de los desfiles. Okay. Fue lo primero que me tocó hacer cuando llegué al sistema michoacano de radio y televisión. Yo llegué en el 88, justo cuando estaban las Olimpiadas de Seúl, Corea. Okay. Y en aquel tiempo Alicia Ibargüengoitia, que era la encargada del área de radio aquí en el sistema, que yo llegué por casualidad, al sistema, pero el día que me dijo Alicia, hazme un proyectito de deportes, para ver de qué tanto puedes hablar de deportes. Y eso fue un lunes, el jueves se lo traje y el martes me dijo, ya, vamos a grabar. Al aire. Al aire. Al principio eran grabados en radio y ya después los hicimos en vivo. Pero era nada más comentar así los resultados de las Olimpiadas, los resultados de fútbol. En los resultados de fútbol lo que tenía era que yo desde la secundaria, o sea que en la secundaria cuando tenía, por decir, 15 años o 12 años, hasta los 22, que fue cuando entré al sistema michoacano, 24, perdón. A los 24, en esos 12 años yo tenía estadísticas de fútbol, como antes nada más en los periódicos se hacían, entonces yo tenía mis libretas de resultados de fútbol y de los goles y de las estadísticas de los grupos, cómo iban. Era su Google, sí, porque antes no había Google, aunque usted no lo crea. Y entonces incluso eso fue muy curioso porque ya cuando me retiré, ya avanzando así rápido, me compraban esas libretas, algunos medios de comunicación me las compraban y me decían, es que tienes desde el 78, sí, desde el 77 tenía yo resultados y antes pues no había revistas que acumularan esos datos. Y entonces hubo personas que se acercaron a mí de 2 medios de comunicación, de periódicos, que me los querían comprar, pero no, ahí están todavía. Entonces, cuando llego al sistema, en el 88, en el 90, hay un curso, ¿lo puedo decir? Sí, adelante. Hay un curso en Televisa para comunicadores y cronistas deportivos. Y entonces voy y presento mi examen y lo paso y nos quedamos 49 hombres y nada más yo de mujer. Y en esas idas a México, que eran diario, porque iba a diario a la Ciudad de México, por ahí traigo mis boletitos de viaje que guardé, y iba diario a México porque me daban clases de las 7 de la mañana a las 10. Y a las 10:30 ya estaba en el autobús de regreso a Queréndaro, que era donde trabajaba la primaria. En la tarde, en el turno de la tarde, alcanzaba a llegar a las 2:10, 2:15, y daba clases y me venía otra vez a Morelia para las 2 de la mañana irme a México otra vez. Y en ese inter de estar yendo a la Ciudad de México, fue que
aquí empezó un programa en radio que se llamaba Sobre la Mesa. Y en ese programa estaba Ignacio Martínez, estaba el ingeniero Rafael Urueta, Alejandro Contreras y otro compañero. Y lo tenían en radio los domingos, tenían ese programa. Ya después lo empezaron a hacer diario y yo era su operadora en la cabina de operación. Y un día faltaron todos, nada más llegó Ignacio Martínez y me dice, oiga, que me dijeron que usted, usted sabe de fútbol. Y digo, pues algo, poquito. Dice, pero no creo porque pues yo soy cronista de fútbol. Digo, yo también. Bueno, yo soy comentarista, no soy cronista, sí. Soy comentarista. Y ella dice, pues véngase ahí a ver qué sale. Y a partir de ahí ya fue que él me empezó a involucrar. Porque sí, antes, ¿por qué hace de ese lado? Porque antes no había esa posibilidad de que uno como mujer estuviera. Y él fue el que me invitó a una revista y entonces escribía yo en esa revista. Se llamaba la columna Es mi opinión y hablaba de todo lo que fuera de deporte o en cualquier ámbito. Y él fue el que me empezó a invitar a que fuera al estadio. Él me consiguió mi primera acreditación y ya estando en el estadio, pues mi primera entrevista pues fue temblorosa y recuerdo fue con Antonio Carvajal. Y en ese tiempo estaba jugando el Fantasma Figueroa para el Atlético Morelia de aquel entonces. Y entonces pues fue una sensación muy, muy fuerte para mí en ese momento, pero a partir de ahí ya comenzamos ese recorrido por las canchas del Atlético Morelia o de Monarcas Morelia. Ya después pues ya me involucré también en otro, y fue cuando aquí en el sistema, cuando se iba de vacaciones, el que redactaba, el que hacía las noticias deportivas, el señor Monge, me decían, oye, ¿por qué no nos ayudas a hacer las notas de deportes para el noticiero? Sí, pues ya salía de la cabina de radio y como operadora y me venía a hacer las notas de deportes. Y así comenzó el sistema a involucrarme en las actividades de deportes, porque cuando se va Ignacio Martínez, como a los 6 meses de que me dado la oportunidad, a los 6 meses bueno, se despiden y salen. Y entonces pues otra vez me quedé sin hacer nada de deportes. Hasta que comenzó eso de los noticieros y que ya me empezaron a invitar a que los diera ya en la televisión. Okay. Y a partir de ahí me empezaron a dar la acreditación para ir a reportar ya de parte del sistema, ya así con los jugadores o con eso. Siempre, mi idea siempre fue esa de que fuera de respeto, nunca con el afán porque se tenía la idea en aquellos tiempos de que la mujer nada más lo que quería era como buscar marido. Sí. Como que nada más uno andaba buscando a ver a qué jugador no, yo a lo que me dedicaba, nada más iba y de verdad que 2 veces me tocó entrar al vestidor y estaban los jugadores desnudos. Okay. Nunca veía yo hacia abajo. Ahí está nuestro clip. Siempre, y pues ellos también de repente se quedaban así como que, oye, ¿por qué entró? Pues si es mujer. Y era también difícil que ellos aceptaran que una mujer los estuviera entrevistando. No sé por qué se dio que tuve que entrar al vestidor, o sea, esa no era la intención, pero
pero siempre fue de mucho respeto. A mí ningún jugador, nunca nadie me faltó al respeto, ni yo nunca los anduve siguiendo en otro nivel de comunicación más que lo que era del partido Claro. o el entrenamiento. Que ahorita ya, por ejemplo, los jugadores de fútbol pues son celebridades, ¿no? Sí. Ya creo que es diferente también lo que se cuenta de ellos, las historias, cómo se les entrevista. Sí, ya ha cambiado muchísimo todo, pero en aquel tiempo fue mi incursión en medios de comunicación deportivo, fue como el parteaguas de otra etapa de la participación de las mujeres, porque en aquellos tiempos pues tampoco era fácil que una mujer estuviera en el ámbito deportivo y menos en el fútbol. O sea, ¿Qué vas a ver, no? Uh-huh. Sí, y además, pues, por ejemplo, no porque en ese tiempo yo creo que mi situación emocional también era baja, porque yo reconozco que físicamente eso era lo que buscaban en la mujer, que fuera bonita, que estuviera alta, que estuviera, o sea, para poder salir a cuadro. Entonces, nunca en realidad busqué estar a cuadro porque yo decía que yo no era una persona de televisión. Uh-huh. Y entonces nunca fue mi idea estar a cuadro en televisión. Pero después, pues los programas se fueron dando y ya era muy agradable después estar al frente y empezaron a llegar más mujeres, empezaron a incursionar más mujeres, que yo creo que eso fue muy bueno y debo de reconocer que ha habido muchas mujeres con una preparación y con una soltura en cuanto al lenguaje, en cuanto a los tecnicismos, en cuanto a la técnica, en cuanto porque hablando de eso, por ejemplo, a mí me dieron clases ahí en este curso que fui un año a Televisa. ¿Un año? O sea, un año, todos los días. A veces me quedaba los viernes porque me mandaban a apoyar a los partidos que había los viernes en la noche, que regularmente era el Necaxa el que jugaba en la noche de los viernes, y entonces me mandaban para apoyar a las transmisiones de radio. Era la X730 en aquel tiempo, y pues nos daban micrófono a todos los practicantes, a todos los que íbamos a esos partidos, y era como los que hacíamos Y pues a lo mejor ustedes lo recuerdan, pero uno de mis compañeros fue Jorge Pietrasanta, que actualmente creo que está en una cadena de comunicación extranjera. Uno de los que acaba de fallecer, Paco Villa, también fue mi compañero en ese centro de capacitación. Me dieron clases en aquel tiempo Enrique Burak, Toño de Valdés, unas personas. Bueno, y la verdad que pues siento que les aprendí mucho de lo que ellos hacían y podían hacer dentro de lo ¿Y eso ya se lo costeaba a usted? Sí. Eso, todo fue costeado por mí, pero en el último mes que se enteraron aquí en el sistema, porque ya estaba trabajando aquí en el sistema, que se enteraron que estaba yendo diario y venía a grabar aquí los programas de radio, y que se enteraron que estaba yendo y decía, y pues, ¿cómo le haces? Pues, hay veces que llego aquí a las 6 de la tarde, 7 de la tarde, y hasta las 12 de la noche, que cerraba la estación, y iba a casa nada más a bañarme porque a las 2 de la mañana me iba para México. Entonces, cuando se dan cuenta en el sistema, el ingeniero Vaca me dice, oye, este último mes, pues no lo sabíamos, pero este último mes, haz de cuenta como que te comisionamos y para que no vengas a trabajar por lo menos acá. Entonces, este mes como que
Y fue el apoyo también que me dieron, porque en realidad como me gustaba tanto en ese tiempo, me gustaba en ese tiempo, mucho, pues no se me hacía nada pesado. O sea, todo. Pero bueno, ya vimos la práctica de las pocas horas de sueño. De las pocas horas de sueño. Y del desvelo. ¿No? Pues, pero pues todo por una pasión, ¿no? Y por un sueño que venía desde muy chiquita y que de alguna forma se tenía que lograr. Sí. Tenemos que ir a otra pausa, pero estamos platicando con Rebeca Pérez Cordero. Y ya casi se nos apaga la fogata, así que no se vaya, quédese con nosotros. Grandes compañeros, grandes maestros. Pues ella también se ha convertido en una grande, no sé si usted se reconozca como tal, pero de verdad insisto en este reconocimiento por abrir brecha para las mujeres y también en los medios de comunicación en general, porque como lo decía, no solo en el deporte, sino en los medios de comunicación, pues siempre la figura masculina era de mayor credibilidad, ¿no? De mayor experiencia, de mayor conocimiento. Pero bueno, poco a poco se ha ido, yo creo que incluso hasta revirtiendo esto. Sí, porque es muy curioso que eso fue mi pasión en un tiempo, los deportes. Cuando hubo una etapa en la que salí de deportes y de todo lo que fuera radio y de repente así pasó. Y después me empezaron a involucrar en lo cultural. Okay. Es una etapa que digo, de lo que me estaba perdiendo, porque fue una etapa maravillosa en mi vida en los medios de comunicación. Fue algo que a la fecha ya después decía, pues yo qué andaba haciendo allá. O sea, pero finalmente creo que también era el ego, ¿no? El ego de sentirte admirada, de sentirte como iniciadora de una actividad que no era muy común. Creo que después haciendo ese análisis decía, sí, fue ego de parte mío, pero creo que cuando llegué, porque también llegó un momento en que me sentí en el clímax de la carrera, y como que cuando llegó eso lo supe entender muy bien. Ya no me era tan agradable estar en las canchas, entrevistas, ya no, o sea, pasé a otra etapa y disfruté muchísimo en lo que fue la parte cultural. Es que luego todavía le pagan a uno por irse a pasear, ir a los conciertos, platicar con los creadores. Con los creadores, los reportajes que salíamos para hacer en las diferentes comunidades del estado. No, la verdad que fue completamente diferente mi interés ahora por estar aquí en el sistema michoacano, y aunado ya después cuando se vino la etapa de lo de estar en la radio en el turno de la noche, o sea, pues creo que fue lo mejor también que me ha sucedido en mi etapa de comunicación, que disfruté mucho esa etapa nocturna y aprendí mucho. Y me involucré mucho en estar aprendiendo otras cosas, porque cuando estuve en lo de culturales, tuve que prepararme y tuve que buscar mucha información que pudiera hacerme más ligera. Le faltaban las libretitas de los datos. De los datos, sí. Era algo que disfruté mucho. Y ya cuando estuve en el programa nocturno, pues sí, digo que alcancé todas mis etapas, lo que realmente yo creo que busqué en la vida. Maestra, con tanto trabajo, ¿qué pasa en casa? ¿Qué pasa con la familia? ¿En algún momento se sintió abrumada con tanto trabajo? No, era algo muy curioso porque pues no me casé, tuve un hijo como mamá soltera, falleció mi hijo
Eso fue un proceso muy complejo en su momento de superarlo. Fueron 2 años de terapias muy fuertes que llevé, pero finalmente lo sané de una manera tan agradable que creo que fui privilegiada como mujer al ser mamá. Y eso me permitía, ya cuando mi hijo falleció, al final de todas estas terapias, eso me permitió como dedicarme libremente a lo que quería hacer. Y yo les decía en alguna ocasión, pues yo no tengo que llegar a casa a hacer actividades o que los niños o que eso. Finalmente estaba haciendo todo. En su momento, no sé si fue un decreto o qué pasó, pero una de las promesas que había hecho a mi papá era eso, de no casarme y de no tener novio. Entonces, y en realidad estaba revisando yo hace unos años, decía, en realidad no tuve pretendientes. Nunca supe que yo le hubiese gustado pues a alguien. ¿A qué hora, maestra? Si andaba súbele y bájale, córrele y ven. No sé, yo decía, finalmente creo que todo se fue dando así como en su momento yo hubiese querido, porque no tenía, en la etapa de la relación con el papá de mi hijo, creo que fue la única etapa que tuve así de sobresalto, de amor, digamos, y que fue lo que hizo esa etapa de saber, creo que sí es bonito, sí es bonito esta vida de relación de pareja, pero pues las cosas tuvieron que pasar como tuvieron que pasar y las soltamos en su momento de una manera tranquila. Y todo esto lo llevó a este programa nocturno que duró tanto tiempo y como dice usted, se tuvo que preparar de otra forma, ¿no? Sí. También. Sí, era como tenía que ver mucho con la parte emocional, empecé a tomar muchos más cursos con personas especialistas, con psicólogos, con nutriólogos, porque me interesaba mucho también esa parte de la nutrición, que siento que una de las cosas que también se han alterado mucho en la actualidad es precisamente todo lo que tiene que ver con nutrición. Y nosotros nos estamos enfermando solitos con lo que comemos. Solitos nos estamos, aunque le pongan las etiquetas que les pongan, todos son decisiones. Entonces el programa eso trataba de hacer conciencia, de saber escoger o de saber decidir. Y decía una de las nutriólogas que me tocó entrevistar, 80-20, siempre el 80-20, come bien el 80% y date el gusto el 20%, pero creo que a veces lo hacemos al revés. Y de todo, decía de todo en la vida el 80-20. Entonces decía, si en la semana el 80% comes bien y sábado y domingo es tu 20%, pues disfrútalo. O sea, no te prives tampoco de las cosas que te gustan y que a lo mejor, pues, pero hay que ser, y eso de alguna manera también implicaba que yo estuviera buscando programas de nutrición, programas de cuáles eran los que mejor coordinaban. Tuve que entrar a diferentes programas también de nutrición, de actividades físicas para poder compartir con la gente lo que se ocupaba. Y actualmente, maestra, ¿cuáles son sus proyectos? ¿Qué le gustaría hacer? Pues ahora disfrutar mi casa. Ahora quiero casa. Sí, siento que antes vivía muy deprisa todo y no me daba esa oportunidad incluso de hacer una actividad de casa a conciencia. Entonces como que todo era la carrera pero todo lo que hacía la carrera también era porque me gustaba. Y entonces ahora hay unas actividades que estamos realizando en Queréndaro también de apoyo a la comunidad. Entre ellas, pues yo también me veo beneficiada y eso me ha involucrado, me ha
envuelto en una dinámica de estar de jornadas, por ejemplo, de 9 de la mañana, 10 de la mañana a 7 de la tarde, 7 de la noche. Entonces, no me ha dado tiempo de pensar en que extrañe, por ejemplo, que extrañe lo que antes estaba realizando, porque siento que los ciclos se cumplen y siento que yo lo cumplí justo en el momento que se ocupaba. Maestra, le quiero agradecer muchísimo que nos haya acompañado. Esta fogata pues está a punto de apagarse, pero me gustaría que nos regalara algún mensaje para los jóvenes, las jóvenes que nos están viendo esta noche y que tienen una pasión, un sueño que por algún motivo ven muy difícil o muy lejano, pero que sepan que sí hay forma de llegar a ellos. Decía una atleta en aquellos, ustedes ahorita la han de reconocer, no se tiene a veces muy buena impresión de ella, pero cuando me tocó hablar con Ana Gabriela Guevara cuando era corredora de atletismo y que era la supercampeona a nivel internacional, ella decía que siempre hay que visualizar las cosas y ella visualizaba las carreras. Entonces, concluí que eso era lo que había pasado en mi vida, visualizar lo que quería llegar a ser. Y cuando no tienes un proyecto de vida, entonces vas a llegar muy pronto porque no hay un proyecto. Y entonces cuando ese proyecto de vida lo visualizas, seguramente vas a llegar a la meta que vas a desear. Y a pesar de los obstáculos que haya o lo que puedas, vas a tener las herramientas para poderlas enfrentar. Es importante, por supuesto, la preparación y ello te va a dar elementos para ir encontrando soluciones a esas piedritas que vayas encontrando en el camino. Pues muchísimas gracias. Gracias de verdad por compartir con nosotros. Me quedo también con esta parte de los acuerdos. A veces son acuerdos con otras personas, pero también a veces con nosotros mismos, ¿no? De algún modo tenemos que ceder. Así. Entonces, pues bueno, gracias por habernos acompañado y hagamos el acuerdo de vernos el próximo miércoles también en esta fogata y de que estar en contacto, maestra. De verdad, muchísimas gracias. Gracias. Los quiero mucho a todos. Gracias por acompañarnos en esta ocasión. Gracias. Nos vemos la próxima en la fogata. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó